bertugas patroli rutin di perairan Batu Ampar sekitarnya. Perlu kita tekankan adalah barang atau kapal yang membawa muatan keluar dari Batam menuju daerah pabean Indonesia lainnya. Karena sifat Batam yang spesifik ini, makanya kita lebih fokus barang yang keluar dari Batam. Kapal kayu, Bravo Charlie 20.007, panggil. Tolong berhenti. Kapal kayu di haluan kiri. Semua unit. Kilo Pukul Tango, semua unit standby. Kapal kayu. Haluan kiri, tolong berhenti. Bravo Charlie 20.007, panggil. Ini kita upayakan berhentian. Semua milik standby. Mereka melakukan suara-suara. Pada kapal kayu tadi ada salah satu dari ABK kapal tadi mengacu-acukan barang kepada kami. Sehingga anggota kami semakin curiga bahwa kapal tadi adalah kapal yang suspek melakukan tindakan penyelundupan. Kapal, perhatikan keselamatan, perhatikan senjata, hati-hati. Ada 3 lagi pulang, di mana nih? Ada di dalam, Pak. Oh. Udah, masih ada lagi anggota kamu. Ada di sini. Ada lagi, Pak. Habis. Tolong semuanya berdiri. Setelah kami bisa melupakan ABK, kemudian kami meminta mereka untuk mengumpulkan senjata tajam yang mereka gunakan. Kita geledah satu persatu. Body check. Tolong body check. Semua body check. Tolong body check semua ya. Dede, tangan di atas. Tangan di atas. Duduk. Nanti tolong angkat di bawah. Siap, tenang. Temukan barang. Apa ini? Kau tengok di sini. Apa ini? Kamu? Indonesia? Warga Indonesia? Ya, Pak. Mana kamar kamu? Ruangan. Coba. Tolong Siap. ruangan. Dari mereka ternyata ada salah satu dari ABK mereka yang membawa bom. Maka kami meminta agar anggota tadi menunjukkan tempat di mana mereka menyembunyikan sabu. Siap, mana? Kamu ada bawa apa? Kamu ada bawa bom? Siap, aman. Kita temukan barang. Apa itu? Barang apa nih? Hah? Oh, ada. Awas. Bawa ke atas, bawa juga. Bawa kapal ya, bawa kapal. Turun. Ini indikasi awal. Tadi kita menemukan bom, ternyata dugaan kita benar dia membawa diduga NPP. Ini jenisnya sabu-sabu. Kita coba telusuri, kita bawa ke kantor sebagai barang bukti.
Anggota kami menemukan bungkusan hitam. Ternyata di dalamnya ada kristal putih. Bagi kami itu merupakan sangat mungkin itu adalah sabu. Udah. Pak. Ada. Nggak ada lagi, Pak. Ini apa deh? Toko tidak ditahu, nanti bisa cukai. Anggota kami juga memeriksa bagian yang lain dan anggota kami menemukan barang-barang unmanifest.